while still, yuh know. Just waan put in di work, yuh know. Really see di work. Move fast though, see it? This a di first one. Yeah. So mi just deh yah a gwaan cut some a dem yah inna di night, yeah. And dem ting deh, see dem deh, natural. And get di earring size. Yuh can wear it pon yuh ears, ladies. And mi a gi yuh di necklace size. See dem yah? Yeah. And later on, yuh get some chopper rate and some bracelet. Yeah, man. Some natural coconut something. See dem deh? Yeah, man. Di work continue, man. A so mi machine move fast, though. Yeah, man. So mi have one, few a dem yah. Show unu wah a gwaan. See one around mi neck? Lovely. Yeah, man.